10 munud yn weddill. Chris Jones, nachi gol wefreiddiol! Gol wych gan Jones yn ei ymddangosiad cyntaf Aberystwyth. Taran o ergyd i'r gornel ucha. Chwarae taclus. Yr ymwyl o cwrdd cosbi Blencyn Sop yn troi. Os o gyfle i Stewart Cook. Cook! A mae Cook wedi rhoi llygedyn o baith i derwyddon cefn. Cornel ar y dde. Canol. Mark Jones ar Frick. Bailey. Nachi gol gan Dwayne Bailey! Cyffyrddiad blaenwr go iawn gan y cefnwr canol. Y gornel i mewn a Bailey, wel, dyna chi ôl soddiad rhwng y crysau coch, heibio i Dave Jones i mewn i gefn y rwyd. Wes Baines i ergydio. Besta! Dyna chi chwipod i gryn! Wes Baines, dim gobaith o gwbl i Connor Robertson y gol. Saunders, Edwards, Spender, gwaith da gan y seintiau unwaith eto yn troi'r amddiffyn yn ymosod mewn chwyngiad. Quigley nôl at Spender, dyna chi gol! Gwych, hollol wych. Un o symudiadau'r tymor a ni ddim wedi cwpla mis Awst eto. Yn codi'r bel yn amddiffynol ac o fewn rhyw 2 neu 4 eiliad mae Owen Evans ar Hill yn codi'r bel o gefn y rhwyd. Jones. Sherborne yn cynnig i hun. Hefyd felly Blake Davies a Blake Davies yn troi heibio James Brewerton! A'r bel yng nghornel y rhwyd. Gol unigol wych gan Blake Davies. I gol gyntaf Aberystwyth. Y blaenwr ar fenthyg o Forest Green. Buckley heibio i ddyn. Nawr te, mae rhaid i'r Rodon ennill hon. Dwi ddim gwneud hynny. Oliver Buckley mewn i'r cwrt! Ac mae'r Hill yn gyfartal. 24 munud o'r gêm wedi chwarae. Ac Oliver Buckley yn sgorio gol gynta'r Hill y tymor hwn.